o te whawheno I atu ma le whaalo tele la fo I le nei tai au fō. Mawalunga lava le vi inga I le tātou te paau le langi. O na olo na alofa ma lo na anga leu whapena peo na au ta ita ina mai ai. Lo soifua ma lo wola fu mwhai tu e mo se whapoponga. O le tātou por kalame masani nei vai o sata ita se o le tu e te pale I le ainga. Ia o whea lava o lo whapena o na e mafuta si sila mai ai whafonga mai ai. Ia o te ofolofa whawhelo I atu le swafa manu malo o Yesu Keriso lo tātou whao la lofa I le pa ia ma le mamalu maulunga o le tātou o tinu I tupu mai se I o lavai se o pito I titi te tono o tātou ainga whawhelo e mal whaalo lo tele la foi I nai tua asina sina o lo tātou o tinu lo o te talo ma whapenana tāpua I whaivalo filima o I tātou umalava ia vi ia lava le li Whawhelo e fo I ma le whaalo lo tele lava I au whai ngā luenga le atua whawhale malu so se whatawhai taulanga o no le tala ino le tala leia Yesu Keriso. Mō tangata anu Samoa umalava o whio e mafuta mai o te whawhelo I atu ma le whaalo lo tele lava ia te utau le ngātai tono New Zealand nei o tinu o mamao e tinu pele o Samoa pe fo na mawhaina o tiai tātou whaasala lau matalo whalava. Ma lole soifua manuia ia vi ia lava le atua. Mo I tātou New Zealand nei, whapito lava le whawheloa e pe lava na masani ai o tātou ainga. Ma lo lava le tauwiwi, pe lava na o tā ua na e fio mai ma o sau sa ili malo. Le o whaeina o tau pisinisi, whapena o na tau tuainai fo ele nei atinu o New Zealand wa vea mo tātou ainga, mo tātou nu. Pātai I whale o loa, ofisa fe malanga inga, ofisa o loia, awa o matata o mani, wo iai. Le whamanuanga le atua e awala I o tātou ainga, whale ta avale. O tau umalawa I o tau business o whale ainga. O whale o lo whapena o na whamautua ti eita, I tangata inisi o taimi mana o miai le fsoswani, whaftai tele lava, wa iai o tau mauta malawa, whapena o na nunofo inisi o tangata, rentai, 5 is a number you can count on. That's 10 shoulders to... Ona o ngā luenga le lei uma, ma whamanuanga le atu I o tau ainga. A malo lava, whea lava e mafuta mai le nei tau, whawhelo I atu, ma le fia tele lava I le suafa manu malo. O Yesu Keriso lo tātou whao la lofa. Nei tau whawhelo I fui ma le whalo alo, I lo sunga tia, whaftai tele lava mo le tautuaina o lo tātou o tunu. Pe lava o tūlanga masani I le nei por kalame, tamo whai fo e vata se upo le atua, e whai tauina mo oe mao, a wala tātou sabalinga fo I nei vai sa. O lea o te tali tonu ma o iloa, te leo teimi o lo whangai nai le whana o le atua I whala e au, launga ina o le upo le atua I tonu le nei ala leo, ma le te leo teimi. Whapena fo I la langona le nei por kalame, tau fo ina yesi na sao titi lava. O le nei fo I por kalame tu tepa le ainga le upo le atua, le ona whai tawina I taia o mwhapene. O le vai a sale nei pe o le pose lilo, pa le sabalinga whaakerisiano. E mawhai o le whaamanatu mai a vi ia le li ima e whapeane, lo wanga ngai whaamanu I le li, o na o mea le li uma ua ia whaia mo oe maa, o le tātou whaafitai lea. Nā le whaamanatu slava tu tepa I le ainga, sabalinga le nei vai a sa, e toe whaatepa I eilong ainga, ma whaamanatu le tāua fo I o le nei vai a sa, mo I tātou uma mo tātou ainga. Ia whai tauina ni a whiongpa I ale atua ma le tusi o le mātaio, o lona mata upo I luasifu matasi. Ai whapea ni vaenga wa o whai tauina oto ina mai tono le whiongpa I ale atua. Ona o lea sa mo lea sa o lau pama. Ona whapea lea, whaamanatu mo tātou ainga. Ia o tau whai atu le tama whini a siona. Whauta, o lo a fio mai ia te oe lo tupu, wanga malu o ia, o lo o ti I le asini, o le tamai asini lava. Walata I taina mai fo I le asini ma le tamai asini, o whae iai lo latou ofu, ma wha ti ai o ia. O le to o tele o le moto o tangata, mo fofola o latou ofu I le ala, o isi fo I wa latou sala, I la o la au.
ma fola sia ai le ala. O le mote o tangata ua mua ma e ua muli ua ala langa. I la tau whapea mai, o sana i le alo o tāwita, ia manuia o lea fio mai i le suafa o le li. O sana i mea au pito o lunga. O whaitawina le fiong pa ia le nei le atua, wa lava lo sila fia mo lo tātou i loa. Ai mai por kalame to te pa le ainga. E toi whaamanatu atuai i lo ainga ma lo fo i ainga. Tātou tuli mata i ai le sa o mua. I le whaamanatuina i tonu le teleo e ka le sia ke usiano o tā ua o le asa sa o lau pama. Ai o lo whapena na tu sia le fiong pa ia le atua. E mea moni na tupu i tau sanga i tele o mawai. I le malanga whaatupu o lo tātou wali o Yesu Keriso. A o malanga atu ia i te tonu i Jerusalema. A la langa tangata o sana i mea o pito o lunga. A wa fio mai le alo tāwita. Ia manuia le fio mai le suafa o le ali. Ma ia o sana i mea o pito o lunga. O le upule mo lo ainga ma lo ainga e whaamanatu ai a te tātou. A o tāpenatu o tātou ainga mo le sa o mua. Ma le nawa e sa tāua i lo tau soifua ma lo uola. Whaakewisiano i tono o tātou ainga. Whaamanatu mai e ia te oe mao. Le tāua o le alofa o le atua. Mo i tātou umalava. O le nei tai au whaafitai i le atua. Vi ia lava le li pe lava o tala masani i tono tātou por kalame. Whaafitai ta mama tina. Ma lo lava le. Ngā lulu e foi i tiute ma whaiva i tono ainga o le tausia o le ainga. Ha ma lo foi nisi na whai ngā luenga le pō na pō. Nā u foi mai ia moe tina ma le whaalualo. Wa sa whai ngā luenga le tama i wa ai. Pa file mu tamai te a ma lo tama ia pe whapena foi. Po tina foi sa whai ngā luenga. Ia alo whapena tama. Ona o le porkalame la i tono New Zealand e o te tono e o ngā foi monisi o tunuu. E mamao e foi ni tūlanga whapea. E tuli loa pea le nei tai au. Le tāua o tātou ainga. Whaatai tele ta mamtina. Ma mātua pe lava na o tāua. E le ngata le te talo anai tua asina sina a o loto iai. O lo lango sua. Whapena o nisi o lo soani tele. Tono o tātou ainga moli te le atu whaatai. Whaatai ia te utou, tātou uma, ele vai asa utona ia te tono New Zealand nei. Peo na utou sila fia a tono wa vatu inisi o vaenga por kalame ne ia la leo o te le loa. A tono po o mai, ona vatu se whaatai o na o tāpenanga mea uman whaatino. E mai fo ele nei por kalame a to te paile ainga. A wai tā ua tele, i lo uloto ma le nei por kalame, tūlanga uma le ola awa o ina ma le soifua o ina le whanau, whaatai sa tu o te tālo sanga mōlia ina ia manuia le polyfest. Ia malo whaafitai. A ese mea o te fia whaamanatu ne tai au le vaenga lava le tātou ainga. Nāna o whaamanatu te lava tamam tina, wai tā ua tele. A whaile nāna tau wā, e o fo i whanau, se o whanau, pai ni tau wā tātou whanau, po whanau. Aile i whaatūlanga ina, se o wale whaia ni upu fo i poni tala pe whaulaula i nai tamaiti ai. Ia o nisi fo i taimi, pe moni a fo le tala pe ia wa mai mau le taimi na alua i ni le telo taimi o haonga, mai mau lea ma lea a. Mana tua fo i pe o le amate porklame tue tipa le aingam. O tau sanoanga ma u fo i upu. E whaataua ina i loto tamaiti. A whaina le na whaatulanga ina vi ia le li, whawhetai le whanau. A whai fo ele i mo se tūlanga i te tono le haonga. I le ese a whaina. Wha mahalosi pia ma whawhetai e mahalola vale tau ma whai se o atali. Po si o granddaughter po le a pēnā fo i grandson. Tono tātou ai. Whaaloto tele iai. O wale le lo se tūlanga i an whanau mai leo nai tamaiti. Pe wa tātou pai ati ai oi o mai maule taimi na e alua e nei po ni ani upu whapena pe ona o watu. Ma le o whaalo lo tele la. Ai a whai o le le mea uma ia vi ia le li. Ai whawhetai tele atu ia te uto. Whawhetai le mātaala, whawhetai lo tū taimi, whawhetai lo tū lango,
to tele na uto wa fio atu na ongol watu tato fia whaatasi ona o lo tele au ngā mataua pa ulava le mea o le ale tūlanga no ia le tau mawhainga le whanau tato whaafitai ma ia whaapena pe o na avatu le o upu fo ile e whaaita ma whaavaiwai ai ai tato o avatu upu e whaalualu e pere fia wa e tui osa fo ile la tau sanga fofo e tui ieni whaamanuanga a le atua. Por kalame nā tō te pale ainga pela vai tau mawhai I tū umalava o mea o lo te tupu I te tono o New Zealand nei a wale manuia o tātou ainga le vā o mātua ma whānau. Ia, mana tua fo ili nei lava taimi e vatu ai lava le whaafitai ia te utou umalava e tele taimi na whaaluina ai o le nā o lo manuia lava mea umale alo fo le atua. E pe lava le whaafitai atu I tai au ma lo lava I lava le tala masani nei por kalame pa mole a fa wale mafaina fai se lotu o so le tavale usua le pese vai le talo le li pe na fa pe ale foi di ia o Yesu fa fetai lo walofa amene wala valea ale na o te to le fatu I loto ma mafa o fa o tamaiti ele mafai o na ngalo ya te ilato yo na matua na manatua lo to lotu nan fai le tavale pa pe na ona manatua le fa na taimi uma na e whaafitai ai. O te whaamanatu pēr. E le atu una lau whaamanatu. Pe fiu lau whaafonga whaamali atu. O no le aunga le nāma le whaamoemoenga le nei por kalame. Ia te tō pēr le whatu. O mea le lei I leo langa le whanau ai meise le nei taimi. E o fwela le vaenga la iti leo o le aunga amata. Nā loa lava wā. O leo te loa. To tele fo te ton wa o ngā amata. O lo o whaavaina lava fo le finangalo le atua. Lo fa pena na fa vaina e tai fo le talo le li o tala I tuspa ia tulanga umala lo tai nai le ngata e le finangalo le atua ai o tulanga umala va le tu manga nu o le tata o tunu o lo o ye pe lava o lo fa ia I te tonu a o nga amata o le nei taimi o te fa manatu pe ma le fa alo tele lava ina I fai pe o na mafau fau pe ma manatua pe o tau finangalo ma le whaalo alo tele lava. Ni whaatonuina e le nei polo kalame lo tau pa ia ma le mamalu ai na ane wha manatu atu ma le whaalo alo tele lava. O le tasi vaenga tau te fia tala noa iai sa ma fau lava iai foi I nei foi vai as wa e whaafonga tele le tele o taimi I le si o le pensini o tūlanga umala whapena ua whapena o na tele le swinga foi o te langona foi e a whaina ai o tātou ainga e a whaina ai nisi o ainga e mese lava foi I le molina o nai whanau le a onga o le whioa I a vatu tamaiti ma toi a mai e iei foi la o wala foi o te langona lava e whai ai o tātou ainga a tau no nisi nā lusa o ale ta vale I tai I le mea I le kolisi e ave le whanau ia e mawhai foi le nei taimi ia pe iei se pasi la ane I le mea o loo al waita maiti ia whaamasani fo il nei vai taimi e te fisosoani iai e ave tamaiti a whai sina mamau I oso le taavale pe awhale a wala tu ia il mena I el pasi ia o na al wai lea a mata fo ni fisu ia inga e pe ila o la whaamatalanga o tau mawhai mal whaalo alo o awala ona o lea o tātou ainga to tepa I le ainga Wa fo ni awala fa ni so swani e tua I lo ainga. Ia na le fa manatu. Ai a lava lau fa so le lei. Ai mo I tātou le nei I le lava le tupe le nei tai mo le pensin. Ia na swinga fa matala I tamaiti. O la ale alu tata vale la tua I nei West Auckland e tau tai I Mount Albert Grammar le mea a vei o le a onga. A le la fa le tala tātou I le pas depo le I le mele ia fale o loa. Ia e pu e nālau pasi ona e aluai lea. Ia o tūlanga ia. Ia o fo I tamaiti fo I e lata mai fale a onga primary school. A tonu nā fo I nā oso I ta vale e tu wale te muli. Pei whata a o a tu e sfuru minute ki o sofi lo I ta vale. Sui fo I le suinga. E te tala noa ai I le whanau. Mana tu fo I tamaiti e malama lava. Ia e no fo I lala ma tala noa. Ma whaamala malama ia I la tau le awala. Pe e sea u sui ai. Tala noa iai. Wa taunga tāla vale pensini. Eva ai.
o le a tātou savalivali. Awa se taimi lelei, a whai tau tele I savalivali mua. Ia o mana ia fo le tau le nei, taimi e wi lava, o le ua a matan sui le tau, ai le I malulu tele. Ai lelei o se taimi tau quality time foi. Pe lava na watu nei por kalame. O le taimi o se mea tau a tele, mo le vao mātua ma whanau. Mai se le vaenga lai ti atu te savalivali ai I le whalea onga, ma momoli atu iai, e whasosuani ai mo I lātou. Tu atu lau sunga tia, mo tātou whaasalau whaapisinisi, ia tui fwoi mai fwoi tui whaawawina. Ia, o le whaapoponga lava ni tātou polkalame, o le tui tepa I le ainga I le nei fwoi tai au, whaafitai I le alofa o le atu, on fwoi na e mafuta mai, tātou fia whaatasi I le nei fwoi tai au fwoi, pe lava na o watu ese le tele o suinga, pe ona iei fwoi nā vai e sā, tā pena atua ialo ma whanau, tono New Zealand mo le polkalame, au fisa wa ongo le polyfest, ia whaafetai o whaewina ia fuafuanga uma I le alofa o le atua, mai se fwoi nai whaamanatu mo tātou ainga. I le suinga pe ona o watu, o leo o tau sila fia le o te pose lilo, le suinga o le tau o mea ma o tūlanga umalava, ia e mai se I le tū lea I le pensini, lona winga e iei fwoi le tulou lava, le mawhau tonu, ma le sila fia fwoi, nani tu alalo lava e a whai lava o lava lau whaasoa, whaafitai, ai mo I tātou o tau whaasoa soa ma papa ai I tūlanga ia. Nisi ne yo vaenga e sila toa ma ova ai ia I tonu o tātou ainga. Ia a whai fwoi o nisi o ainga e sila fia o wō mai masani, o tua oi po o lau fwoi e kālesia po e sila fia. E a o nga whaatasta mai tipi o nai whaataita inga. A whai o te wala ma whanau e a o ngai tai e nofo I West Auckland, e a o ngai tai Mount Albert Grammar ma, a o ngai ma mao tai. Ia me whai o na tala noa mātua, ia o le aso le nei, o la wala tua I ave tā whanau, iwingo la utala. O te alwatu nei aso ave tā whanau, o tai au, ia o le turn na oe, pe a whai lawa mana na o lava e o le tā vale. Ai pēna o ni nai, ma whauwhaunga lava o nele tina, e a watu, ai wha amanatu o tuai, wa o ne mea uma, tātou te whituwha iai, ma whasoso ni e tuai le, le te pa fo I le ainga, iei lava sina sau titi I lo ainga, pa sau I nai se seleni, ia wa stupe nantu e alu le pensini o te ia la pata wai tu lo le whalawa, ma le susu ia po a fo tongi e le spili, ai o tātou lava ia, o lo o ia te utou le sila fia, ma le iloa me te tau na whai aina al whaamanatu a le tua tepa I le ainga. Nei vai a sā pe ona o avatu le tala le matu ina atu le amatanga o le tātou pulkalami. Le whatawaina o le nei vai a sā foi ia tātou umalava, le sā mo mowhai tawina le fiongpa ia le atua. Ilo whaalo alo lava, ona o le nei pulkalami tu umalava, o le tino loto ma fau ma le nganga. Ia, o na o se whawhangu e tue e vatu. Pe o na vatu ina I tā pena I ai mulmuliane whaise tala I le vaenga. A le nei teimi, o te manatu fo te tonu o tātou ainga. Le tele lava o teimi, o I tātou fo I mātua e se whateita inga pe o na vatu I mea tau mafa fo te tonu o tātou ainga. O le o te loa lau fo I a uie le nei teimi. Tasi le vaenga tā ua, tātou te manatu fo I wha. Tau na whaatawaina fo I tātou I tamaiti o tele o tempe o na o watu I taia o nisi o teimi e whaanati natia I o nisi fo o teimi o ave se pepa chips I tamaiti sile la a la onga. E pe o le whaamanatu a unele tina. Ina ia tātou sila fia mai loa le lei o mea te tau na a watu le whanau I teimi e taia e se fruit po se mea whaapena atu no o lo o lava le sila fia. Ano na le whaamanatu lava. Awa o te loa e tā watele lava le soifua maloloina I te tonu o tātou ainga whaamale mole lava ta mama tina nā nai whaamanatu I titi lava mo I tātou. E langona ne tā manatu fo I esi taim tā ua whaamale mole tia. Pe ma whai fo an talaina le tātou telefoni. A iese tā se mwhia wala au mai le tūlanga lea o maia le vaenga le asa sā lau pama, ma le sā o mua. I te tono o tātou ainga, le savalinga le o tātou ainga. So tele e kālesia wa a mata mai lava I vai asut.
o tūlanga uma lo whamanatu mawhauwhau wai I tūlanga uma I lea sapaia ma whapena o na mawhauwhau iei lea lofa o lea tua I te tonu o tātou ainga. A o whapena o na tāpena te tātou mo le sālau pama. A tonu e whaifo ni vai aso I tātou whainga lotu o na tātou tala noa iei ma le whanau, ma le whaaloalo lava. Pai tauina o whiong pa ia lea tua, ma whamanatu fo iei tamaiti. Peo na o avatu le vai aso o tuanai. Lea sa o avatu ai, ia sa o ala utala. Latu le mātou local whale o loa shopping mall. Oka, ea o Pack and Save, Woolworths, maenga whale o loa ese. Eo la fo I dairies, tumu sukalati o Easter eggs ma tūlanga uma. Peo le ala nana avatu ai li tūlanga lea. Ina ia yese fe au tāua whakeusiano. E avatu le neva I tau o soifuanga. Papena fo ila o e sila fia ma o iloa. Le tāpena atu mo le sālau pama. O se vaenga tāua ia I tātou, tonu o tātou ainga, o tengi o tātou whainga lotu, o teimi fo I tala noa whasama noa ai. Ai whai tau wai le fiong pa ia lea tua lea. Ma whamanatua I tamaiti. Le tele o me tāua e te tauana tala noa ai I le whanau turo lava ma loo whaaloalo wala au mai. Pe a Yesu fina ngalo I le vaenga lea. La se tāua e te tala noa ai I le neia sa malanga whaatupu a Yesu I Yerusalema. E whapena ona ea o oina ai lau whanau mai tātou uma foi. Mai se I tamaiti I le whatāua ina o neias le na tātou tau o le sao lau pama. A le asa tāua o I tua atu o le na. Ma le whaaloalo tele rawa o tonu o tātou e kālesia, o tonu o loa o ina ai le tala o le upumoni. Ai, I le porkalame to e te pai le ainga. Ma le lota maulalo na ana o tu e talinga. O te tonu lava foi o tātou fale. O te fia e whai le upu le e whapea. O le whai a onga mua, ma le whale a onga mua le whanau o te tonu o tātou ainga. Ea o ai le tama ma le teine ia mata u le atua o le amatanga le o le poto. E whaau mai fo ila, I vaenga ia. E mawhai lava e oe wa amai le atua le sila fia ma le iloa. I lo tali tonunga whaakeusiano. E te tala no ai lava oe I siau whanau po whanau. A o alo atu I tātou le saulau pama. E to tele o e kale sia keusiano e se le tāua ma le mātanga o fio le alofa o le li. Ai mawhai fo I te tonu lava I o tātou ainga. Pai tau uma I le tala, e se le mānei o le tala. Pai mai na whai atu Yesu I o na so e o o lo o iai, whaasino iai, o lo o iai le asini. E o e whai e o manao iai le ali, whamatala iai. Le tāua, le tele nei asu. E loa le whanau ma lo whaaloalo pina asa whata I ta inga la. Vai a te oe mai tātou, tonu lava le sila fia. Tūlanga uma le tū whale, ai pe o le wingo sa whamatala. E oe lava ia mau, o tātou o whaia o ngā momo, whamatala I tamaiti. Yesu o le atua sili ese, le loto maulalo. Na tele I filifilia. Tulou lava whaia, solo whanua te tele. Wau tai tonu e mawhai le li ia vaenga. E ti e ai. E na I filifili. Vai atu e mai le asini. E te whamatala ia I le oe lava. Le loto maulalo lo tātou wali I malona finangalo. E a fio mai ai. Pele ngata. E te mwhaiena e te whatepa fo I lau lava tala. Ta ilo ia e mwhaina whape. Mana tua fo ina soifua mai Yesu le whale o manu. I le awala maulalo. E mwhai. Ona e whape fo le vai. Fili fo Yesu le asini. Ele I whai atu Yesu. O ia e mai lava le. Tulou lava. Le solo whanua pito I te le mamalosi. Le ana wha o ngā. Le ti ai le pita fita le alu le taua. Le ai. Mai Yesu e mai le asini. Pe o winga I o tala. Le taimi le nei o tāpena I tātou. Le taimi le nei mo le sālau pam. Ma le malanga wha atupu le tātou o li. Ia tātou tau mawhai fo I te tono o tātou lava ainga. Ma lo loto maulalo ma le wha maulalo. Iau lava upu ma lo fina ngalo. E avatu ai I lau whanau. O lo tau mawhai lava.
I le whanau la iti, o leo tulu ina tia Tasport Kalame, o whanau malo la iti. I o e eo ngā fo i mo e mātua atonu, e fo teenagers atonu e le i loa e nisi o tamaiti o leo ngā tupulang. Ai wha amatala i ai wha aftai a whai o i le whai ngā lotu ma tonu e kālesia, o te tau o nei loa, tau nei loa le nei tala, e wha ilunga ina, wha pēnāni wha amanatuina, le aso sao lau pama e tā pena i ai le tele o e kālesia, wha amanatuina. O lea i le nei taimi, o tono o tātou ainga, whai tau le fionga pa ia le atua, ma wha amanatu i ai le tā ua le malanga wha atupu o Yesu, pe ona whai tauina le fionga pa ia le atua, wha pēnā fo i whai, amatala i ai, whai wā tangata whafola o lātou ofu, tā mai lau pama o lau la au, o whafola ai fio tuai, ala langa, o sana, e te whamatala i au lava upu, e sila fia, pe lava o na o whai atu ma le whaaloalo. E ese umatau sanga, i te tonu o ainga, e ese fo i lale awala, e avatu e le atua, ia te oe te tala no ai i lau whanau, po whanau, ina ia whaatawa ina i o lātou loto le tū whaaleanganga, le aso sao lau pama ma le lātou sawalinga. Mala au mai, pa mole lava e tāua la pēna o avatu, e iei so fina ngalo, ia te oe lava ia, tā pena mo le sao lau pama, le tū whaaleanganga o le ase o ngā mo oi, au le a fo se awale me whai ona e tū whātuai i lau whanau, e tāua tele o tō fina ngalo ma lo whaaloalo, mo oe fo i mai tātou uma, a o tāpena ai i le nei e sa o lo mua, o le ale fina ngalo o le atua mo i tātou, a wā o le sawalinga lea i tātou le whanau o le atua, o lo o tātou iai e tausanga uma, pa amanatu mai iai ia te oe ma au mai e whaalia sau fina ngalo, ina i mwhaifo e tufa mai, ina i mwhaifo o le whaafonga, mai ma o whaalongo te fo ia te oe, lea fo i sau fina ngalo, whaalaua i tele o lea sālau pama, lea sau fina ngalo iai i le tāua, o nei sa mo lo tātou soifua ma leola, tonu o tātou ainga. O ania o onga tāua mai fo i lo soifuanga e talavou, a o e o lane i Samoa, o lo whapena ona e tau a veina pea, wo o mai le nei taimi o lo soifuanga. Mo i tātou fo o lea se tāua mo lea o ina o le whanau. Lea se whatu e mawhai ona e tuto i loto o lau whanau. I nei taimi a o halo atu i tātou, o se vai tau tāua o le sawalinga whakerisiano, e te tau wai o na tapue mātia e ai o langa whaaleanganga o alo ma whanau te tonu o le nei e tunu. E tāua tele lava lo tātou va ai tutoa, ma whaataua ina i lo ainga, ma lo fo i ainga, mana tua se taimi tāua e tātou whainga lotu le fiafi, pa mole lava ma lo whaaloalo, Paile nei taimi o whapena o le savavali atu i tātou savavali whaatasi i nei savalinga, tātou tala noa ai le nei vai aso i lotu a fiafi, a o tala noa i tātou le atulanga, o se taimi tāua ua amai e le atua, e mwhai e o na tātou pe tū wha i ma le whanau, mana tua o le vā o mātua ma whanau, o ni whatu le lei e luluina e oe i lau whanau, lātou te mana tua foi, e a vea fo nia o onga le mo i lātou le lumana i mo lātou fo i ainga. O le whamanatu lea mo le sao lau pama o lo mua. O lo mana o mia fo i lau sao noanga, o lau fisosoani, o wai te tufa mai ai, e tonu o le tātou purkalami. A fo i tāua o whaatinonga, e mwhai ona whaatinoina le vāo mātua ma whanau, i lea oa o ina o le whaatawaina, o le malanga whaatupu a Yesu, mai loto maulalo tangata, o fola o lātou ofu, tā mai la lao la au ma alalanga, ma pepese, i o leta sila fia ma o ilo, e o fo ila mātou e kālesia e pepese, o sana ua fio mai le li, lalo tā vita. Ai tua ato nei pese ma nei vi inga, po o tātou whaia e le fina ngalo le atua, le whaatawa ina o le nei vai tau, le vā o mātua ma whanau. Na se whangu lava ma le whaaloalo, mātua ni foi taimi telo tamaiti e foi mai le aonga, taimi le lei foi, te bala a wai o mai, a wa e fia i o
whanau, e whaalongolongo fo I tala ale grandparent, o le tamā po le tina, e whaasoa atua ia I lātou, I tala o le tuspaia, o le mea moni lea, e ia te oe lava ia le awala, e momoli atua I le whiau o le nei vai tau, o le soifuanga, ialo ma whanau I te tonu o tātou ainga. Ta penanga a tātou ainga ma e kālesia, pa tā waina e le ngata fo I pe o vatu I tonu o tātou pulkalame le nei, ai e wha pena fo I lou lava tātou tangata mātua, tuli loa po I le whanau, ai o tātou fo e whawhanua I po le tū wha le anganga ia tātou le vā o le tamā ma le tina, ma tūlanga umalava ese ainga, ai alofa le atua e wheta lai I lou ainga, ma lou ainga ina ia iai se whiau tāua o le loto maulalo. Loto maulalo o le li whaatinoina, no na vala awina e whaataitai ma ia te I tātou, tonu o se whiau tāua fo I lea, mō tātou ainga, ile nei fo I vai sā, a o tā pena ti ai. Le tala ina pere tā telefoni, whaina e vala o mai ai, pa alia sau finangalo, la le tāua nei fo I vai sā tā pena ati mole, a sao lau pama, a lea fo I se whiau tāua, mo le vā o mātua ma whanau, e tātou te whetu wha iai, wha alia sau finangalo, mo I tātou I le nei tai au. Ia whaatalis tātou wala au tāua peo no vatu, tāua tele lava lau sao no mai, tufa mai mo I tātou. Nei tai au, wa o langona fo I le tāua, pe ona o a vatu le tūlanga lea I le whaftai tele le polyfest a. Ai ese le tāua le nei vaenga tāua, pa whangwa I pe I tū manga nuu o le tātou, tūlanga lea o ina o le whanau, e ese le manaia, pa whetai foi I tūlanga umalava wa e tau sanga I tele, wa o tele o tau sanga, wa mawai pe o ni whaatuina mai, a lo whangwa I pea, a muia foi I tātou, o leo o tātou tono nei atunu, a lo whaatawa ina, tū manga nuu ma tūlanga, e tātou lava, tūlanga I tono tātou o tumotu o Pasifika pe o tātou mafuta ai. Ia ele ngata I lea taimi, a ia whaanua lupea lava, I tala noanga I tono o tātou ainga, ta noanga le vahau mātua mwhanau, ele nao, siva mwhawhia fianga, ai whaataua ina pea pe lava o na avatu, e vā whea loa. Taimi tāua e whamanatu ai pea I whanau, tūlanga o nisi o tamaiti, o le tele o taimi, e tau lava o tātou whamanatu, e upu e tala noa mai ai le whaaloalo. Ia, tālofa lava. Tālofa pula, konga le whalkua. A tai tele lava mo le wala au mai o le suafa. O le au. Le au whaafitai sa noa ia. O lau whaafisi ia ki o le whalkua langa o le whakua o kongu mai. O le au kongu o le polkalame au ala kuela ka fisiti. Ia whaafitai tama, ona o le sa o lo momo o le sa o lau pama, ia o lo whaatawa ina foi, a wale a o ina o le whanau le upu o le atua, wa foi nia o onga e mai le nei tala o tuspa ia, e mwhau tātou tu whaatua I le whanau, ai mo oe foi, mai tātou malava, ona o le sa o lau pama o lo mua, le malanga whaatupu o le tātou ali, la sau fina ngalo, la foi se tāua ia te oe, ale a fo se awala te tu fatua I lo ainga malau whanau ma ni tua kalama ba ma tu whanau ia whafka kere whakor whakor mala malam ho awala ko fo se manga ko ngi ko ina ia o ka kongo ngi la vaso ko o le whanga fulu ka ko ke fa sao ngi ko wa o le meio o manga mariu ko ku keriso ka ko ke fa manga ku pe ka I mio ngo pu nga mo ngo fi kam fen ka sa nga ia sa varia mai se ka u mariu mo ma ka nga I lunga o le sa ka u ia o I ka ko le ska ka ke sia ngo le fa ka u ya nga ia ngi ya ka ko ke fa po ko yo ka ko ainga ka ko fa ka u langa fa ka wa le ma ko ka le sia ia o le vaso fou a maka ko le so ruru se kaua le sa ko ku ia o le kere fo yo ainga kere nga poko fa ka se va ka mi o le se ka da so ko ku ia a ka ko fa malo si aua le fa ngau
inga ia kako wa e mongi ara pe pese fe mo ko ku mala ia ai ro pola le winga au kako makua kako ke fa pulo mo fa mangingo fa ka ua ia ila ko la uku kongu o aso popo ngao kako ri fa ora wa ngasi de fie rangi ako wa mo so eri ia kako ngasara wa ringi ngasara ngisi wa ngasara o ma ia kako fa ololo mau ia kafalongo fingaro kako mo ambia peranga swangi au kako e ringi lo rangi fi kam fenka ia ole so sengia kure lo por kalame ya ke o farkua pa tele la ma tele la mole finangalo funga ina funga ya mana tua man falo tele lava o ne lava taimio no tato ba ai le sala pa ma pe o le upu na faita wina o le sala malanga fa tupo lo tato o li faola pa mole lama o lo o mua le vai aso mua le vai sale o le maliu ma le tu ale le aso lava le nei o lo tato tele noa pe o le faita wina le upu le tua o no le sala pa ma o le ase taua a le ase o onga e mawhai ona e avatu I lau whanau ma oe fo I mai tātou uma I le malanga whaatupu o lo tātou o li. Pāpule mole lama, a la umai tufa mai sau fina ngalo I le vaenga lea o le asao lau pama ma le malanga whaatupu o lo tātou o li. Ia mani awa onga tāua peo na o tau mawhai ma lo whaalo lo tele lau. Atu tau mahaftai tele lau tamaa I lau sao noanga I tūlanga peo na e fongaina I le maliu ma le tuetu. Manu malo ma le alofa o lo tātou o li. Aftai o le lava tala tātou telefoni. Mana ia mai sau finangalo, mana tua o le sānei tātou tāpena ma le fia sā lau pama o lo ainga. Ai o nisi foi, o telo, o nisi foi tangata. E le lotu le tele o sā tau sang, le me moni lea. E lava tangata e whata waina sa whapitoa. Le sala lau pama pe whata waina e nisi. E o ai I le whainga lotu. E tāua sa umalawa e whaafitai, e lawa na avatu ia te oe. Le lotu fua te ifo e le lei ma le saolo tonga I lau filifilinga. Ai ona o le porkalame a le tuatepa I le ainga. Lo vava ai nei fo I vai sa, ma le fuafuanga ma mea o tutupu ai o le ala lea. Wa avatu ai se langona I le sa o lau pama. Ona o le vai aso le nei, ma le tāpena atu e I o tātou. La se tāua le vā o mātua ma whanau. E tala noai, na e wala au mai, le ase awa onga tāua, e watu le whanau, ma oe fo I mai tātou uma, e tā pena I pia I tātou ma le fia ma le whaafitai. Mana tua e, vi ia le atua, I le nganga, e tātou te, e tali tonu whaafitai I le li, amu ia I tātou, le alawa tūlanga o lo iai le lalorangi nei vai tau. E mai e le atua lo na file mu lo ainga ma lo ainga. E mawhai e o na tātou no nofo I lalo, I afiafi, ma o mai, ma tātou tāpua e whaatasi. O lu I tau ma whaafi tāuli, ai tātou teo mai afiafi whainga lotu. Le ala lea māsani e o na uwhai atu, o se taimi tāua, o a ngā luenga, o a fi tā na whianga iei le aso, o a lu I tau, o a tūlanga na iei, ai a tātou o mai, whai tāulanga whaatasi whaile lotu, ma le whanau, a le mawhai fo I whai ngā lotu, o te talo lava proklama te whai le aingu. Tu e se lava sina taimi mō oe ia, ma le whaaloalo tele lava, tala noa I si o watali, I si o wafine, ona le whafangu lea ale proklame o le te whai le ainga, e wha manatu ai pia le vā o mātua ma whanau. Tā pena ma fia, tātou e kālesia neva e sā, pa tā waina lava, mō tātou ainga foi, Elena ale tau, tu lou lava ma lo whaaloalo, o le asao lau pama, o le asao le malanga whaatupu, alo tātou wali o Yesu Kirisi, e se le tau, e wha tātou tala noa le whanau, whai mai o le tupu o tupu, a sauia tupu sa lesa, o ka le teu wina, e toso e sol whanua e fia, ia le kariota le la tuai sa lesa ma le ta vale, o tupu na wha le lalulangi nei, e si la fia ma tātou wilo, le sa whaino o lalulangi le ia, a e te avatu ai le o onga, o le malanga whaatupu, a le tupu o tupu o Yesu lo wali I malo whaola. I au lava upu, e te langona le whanau,
o te mana tua lava asa o te la ititia ui e whato I ala manu. A launga lore to ina le whai au umalele. E whai lore whamatala ina e malele. E pe lava laua tai iai. I le mea lena tupu. E whamatala ina le sunga le whai au lea. Le tala le malanga whaatupu a Yesu. O le te mi fo ilana. A fula e mola uniu. Ma tūlanga whapena fo ile le pe o sua react le mele. Ia o sava vali. A wa fia lava mātou tamaiti. Mātou fia wa pei lava. A wa le tala le whaatino. O pei lava o le mea moni lava le wa tupu. Aisea, ona wa tau ma whai le sunga le whai au e mai ia te I mātou. Le au o le tala le a wale le malanga whaatupu. I mea e ma whai o na tupu le lalolangi. Ma u whapenana whaatino I nai le tala. E vi I aile li o manatu ia o te avat. E iei mea tātou te whaatino ina. I te tonu o lou lava a inga. I lau lava whaamatalanga, o lau saunoanga, o lau tau te talo, o se vai asa tāua. Tāua vai asa uma. O te leo whai atu e le tāua vai asa uma. I le soifuanga pe o na tāua e le tamā na mawai atu nei. O mea ua mawai. Fina ngalo tamā lea wa umatu nei mānaia. O mea ua mawai. Wa te tupu ai tātou te whaamanatu. Wa le savalinga le whaakeusiano. La ngona fo ile ia te au le neiva ia sau a watu ai. Whaamanatu ai o tātou ainga. Tā pena mo le nei fo I. Ai a sa le whai unga. Whaafitai to e fo ila utala whaafitai mo le tā penanga le polifest mea uma. Mana tua a whaile I se tūlanga o siutama. La tua. Ia ua fo I te tau whai pe wa niso tenu. Pe o tātou I masani fo ai le iuma wha Samoa. Ai le manatu ai. E mo le langona o le tamaititi pe a whai nai, e whai malo lava. E tō tau mwhai fōi, tau sanga fō, a whai fōi na malo, congratulations, vi ia le li. A o mea umai e o te langona ma le whaalo al whamere. A whawhitai mātua, wha malo lava, le o msai ma le whapalipale. O nei fōi vai asa, o le o te loa, lawa ama te loa Wellington e o loa whai ia whaalinga o ata ti whanga. Ma nei ia, te leo alo ma whanau o le tātou atunu. O lai o te emanisi o Pasifika ma tangata Māori, o lai whaarei ata. Na whaia e alo Pasifika, ma nei o lisi tamawhiti te leo na ata, pa pēnā o lai whai nei le festival, lai whai le lo. O te whaafte o tā leni ia, alo ma whanau o le tātou atunu. O leo o iai, le fo iei sia o tamatama, si grandson, lai alu atu iai. O mea ia tātou talo ma whaafetai iai, pa manuianga le atua ese tāleni, o le wa esi la fia nei le wa iei le ata le whalitifanga. Wa ua watu, o tama pese sola mio, o le wa whai mo le tala mo le tama I tō tati. Ai si la fia nei tama, to tonu o le lotu, to tonu o le ekalesia, to tonu ma ia o ngā mātua. E ala na o avatu o nei tāua, to tonu I lato fale, whai ngā lotu, ekalesia, na o pepese I whale mai o tangata mātua tamai, wingola o tala, talo mo le o film festival le whaila loi Wellington. Iei fo I alo ma whanau a tātou, whaamanuia ina le atua. I tūlanga I o amata ni whai ati whanga aisea, o na o lau te talo, ma le whaamanuianga le atua I lo a hainga. Whaatai tele lava, mo le talie ina wa o tonu tō mo tamalawa, whaamanuia le atua le nevai a sao lau pama, te iatu lo tō sui fuama tātou wola, le asapa ia o le atua. O le talo lava nei por kalame, a iei se a inga te o tasi. Wao ngā ia nei por kalame ia vi ia le li, la fwa inu le aina, stala o le tina o le tu samalo finangalo. Ai manatua, o le atua, o le ali ia o a inga umalava. Ia, soi fuama I manuia,